Den tur klas e muchanan a masha leuk mes, great, ku nan por bin disfrasá na skol ku eseinan. Nan tabata hopi entusiasmá pa esei, pero nos no mester lubidá si no ta pa profeshon so ta ta, pa e lesamentu tambe, pa motivá e muchanan pa lesa, loke hopi bia bo ta sinti falta di dje tòg. Awe nos a bisa pa klosura nos tabata ke algu diferente, pero nos a parker tòg e katapila pafó, pero nos di nos ke tòg otro vehíkulonan ku ta representá otro profeshonnan. Anto nos a haña esunnan aki di marina. Promé e tabata un tiki difísil pasobra hopi di e hopi di e vehíkulonan aki ta nan tin ku eigenlijk bai traha den nan, anto no ta fásil pa nan bin parker e manera djaluna. Pero tòg nos a haña koperashon ku nan ta bini tòg, nan a bin parker tòg pa mas ke ta un dos ora. Tòg e muchanan por gosa di dje. Kiko ta pasa ora bo bai uitstapje, ora bo bin bèk, bo e muchanan por bai traha verslag, nan por bai traha kantika, nan por bai hasi hopi kos, nan por bai lesa over di e buska informashon over di e profeshon ku nan a bishitá. Anto esei tambe ta stimulá e lesamentu, sea ku ta den buki òf e ta riba internet. Dus e ta algu, e bia ku nos ta hasiel na skol, pero e muchanan e oportunidat tambe pa buska informashon, lesa, traha un verslag. Traha kantika, traha versonan, anto esei tambe ta tòg tin op spelenderwijs, pero tòg gericht, tòg nan a hasi hopi na e lesamentu. Anto esei nos ta hopi kontentu kuné. Anto el a yuda nos tambe pa haña mas idea pa nos sigui kuné tambe, pa sigui stimulá nan tambe den tur e henter e aña eskolar.